Jehovah ase. Holy Spirit para dangor kam kuri thaka laga jaga te khara kuribo para nimite, samai pa nimite, puila ami khan laga Prabhu Jisu ke bishi thanks di ase. Aru ami hudai din onurodh kuri thakibole, respect kuri thakibole manu ekta aru bi moi khan la chairperson ase, ami khan la pastor Roko ke etu time dia nimite bishi khushi pa ase. Points bishi kobo mon jai. Hoile bi sob pahori jai. Khushi para na, ekta, ekta, ekta jump kuri, kuri jai, jai. Hoile bi etu nimite aji enaka para tak kuribole olop likhise, olop anise. Etu time pa tu aru bi ami khan laga anointed speaker, leader, Reverend Soto ke bishi thanks di ase. Etu Isaiah 55 verse 8 para purile Ishwar para koise, ami laga bhabna alag, apni khan la alag, ami la rasta alag, apni la rasta alag, ena koi kena ase. Asol tu moi aru moi la family tu itya tu moi khan Siliguri te ekta mission field te kam kuribo, kam kuri thakibole thakise de, itya Siliguri te thakibole thakise. Hoile bi, koa nisna, Ishwar laga rasta tu alag. Joa mahina bi second week program tu 12 to 14 te hoise, itu mahina bi 12 to 14. To ami aru moi la family tu Siliguri jabole hoise koi kena, Ishwar ke thanks dibo de koi kena, thanksgiving fasting dibole ahise. To 12, 13, 14 koise, aru 14 rati te, last te, ekdam nabhabia la blessing, Reverend Jyoti para last te, ami khan laga family nimite pray kuri dibole, sob church manu para ami khan la opor te pray kuri dise. 15 jaise, appointment banaise, Reverend Jyoti ke ekbar apni ke log kuribo mon jai ho koise. To 16, that was on Tuesday, tai la ghor jai kena log paise, aru enaka, aru tai para ami khan ke hudai din spiritual mentor ase, kinaka jai kena etu atmosphere khan conquer kuribo lage, mati akas kinaka conquer kuribo lage, spirit para kinaka kuribo lage, 3 ghonta nisna opor eman advice di thakise, aru madam para bi aru murgi khan bi local kati kena eman bhal para khilai dise, bishi thanks ase. Enaka kuri thake na, Reverend para koise, apni tu second week te ahi kena, March te ahi kena, testimony dibo lage, ena koise. To ami khan tu itinerary, journey plan tu sob banai rakhi dise, kinaka hobo na koi ase. To moi olop excuse dibole na, moi Reverend ke koi ase, moi date 14 rati te bi ini olop thanksgiving bi di dise koi ase. Hoile bi ahibo lage aru ena koise. To koa nisna, Ishwar ke bishi thanks, tai ke bishi thanks di ase de, Reverend ke. Aru koa nisna, aji morning ami khan laga associate pastor, assistant pastor Roko para Ecclesiastes chapter 3 te pura nisna, there is everything under the heaven, there is a time koa nisna. Joa mohina 14 rati te church manu sob laga blessing loise, prathana loise, aru aji tu church manu laga sob te aru Ishwar laga age te khara kuri kena testimony dibole time pa ase. Jehovah ase. Background olop koi dibo. Yate kunba manu tu moi ke chine, aru bishi manu tu ami ke nichine. Moi yate aha tu 2018 April 24 te Reverend Jyoti ke log kurise. 2018 April 24 te ke Reverend ke log paise. 25 te ete aise, 26 para moi la fasting program start kurise. Ki nimite ase koile enaka ase. 2002 para moi theology BD pura start hoise. I am from theological background. Aru 6 te khotom hoi kena 2006 to 8 HIV AIDS khan logote kam kuri thaki kena jai kena Kerala te MTh purise, ahise, Ishwar laga morom para 2010 to 15 lecture kuribo parise college te. Aru ena kuri kena lecture kuribo koile tu professor hobo lage, etu nimite PhD tu puribo lage, enaka bhabna ahise. Kile mane ajikali lecture kurile bi PhD nokurile tu Khali mangso pine nohoi kena atma la pine te bi etu tu noponcha hoi jai. Etu nimite bhabna kuria nisna, entrance test exam dise, pass hoise, interview dise, pass hoise. 2015 para 18 tak United Theological College, Bangalore te PhD kuri thakise. That was 15 to 18 te third year hoa ase. Moi la thesis dissertation bi khotom hobole ase. To 2018 March 30 te one night I was studying. It was maybe around 1:30 morning hoise. March 30, 2018 te studies kura time te olop confusion ahise aru moi eman bhoi lagi jaise. Moi laga sob blank hoi jaise. Aru 2018 March 30 rati, etu tu March 31 morning ase. Bishi bhoi lagi jaise, moi la mind pura blank hoi jaise, bhoi lagi jaise, khabole napare, ghumabole napare. Aji morning moi khan laga anointed speaker Reverend Zote para etu prochar kura time te ekta doctor tu 2 din ghumabo para nai koise. Hoile bi moi completely 1 month ghumabo para nai de. Paria nai. Face dolai le bi bishi bhoi lage. Aru khabole napare. Jabardast khai le bi ulai jai, ulai. Ena koise. To March te ena koise, April te ahi jaise. Bangalore para Dimapur, I am from Dimapur. Dimapur te ahi jaise, enaka kuri thaki kena psychiatrist khan logote bi jaise, tai khan dawai bi dise. Aru etu khale bi eman kam nokura hoise. Enaka hoi kena ekta prayer house jaise for the first time. 3 din nimite, eni manu jai koa nimite, ja nimite, eku hoa nai. Aru etu olop break in lobo. To enaka kuri thakise de. More than 15, 16 years kuri thakise, hoile bi theology puri ase, kam kuri thakise, hoile bi ekdam upper level te kuri thakise. Atma koa tu najane. Prayer house koa tu bishi skeptic na, bishi critic de. Ami khan mon sapha hole tu hoise na. Prayer house najale bi, prayer center najale bi eku nohoi. Etu bhabna thakise. Bishi aloof. Mon te tu manu ke tu nokoi, hoile bi bishi opor te. Mane lecture khan kuri thakise, Ishwar laga kam kuri ase, hoile bi manu sob para, "Sir, madam," moi la maiki bi from the theological background. Ishwar laga kam kuri thakile bi ekdum authority cholai kena kam kura khan ase, lecture thakise, aru ena kuri kena PhD kuribo jaise, etu nimite Ishwar laga kam kuribo ase, kuri ase, hoile bi enaka tai nije enaka opor te thaki jaise. To enaka koa nisna March 31 morning te enaka hoi jaise, moi ahi jaise. Ishwar para koise, "Etu tu apni nimite nohoi, apni laga program alag ase," revelation dekhai dise. Hoile bi confirm kuribo lage kuri thakise, hoile bi enaka thakise. Ketia bi nohobo koi thakise. Etu apni khan nuhudi kena jaise, eman opor para kam kura ase, etu nohoi de, Ishwar para alag rasta rakhi di kena ase, koi ase. Mon tu chinta, 3 years kurise, khotom hobole ase, poisa ghor manu khan la eman phelai dia ase, etu bi sob family loi kena boha ase Bangalore te, eman city dangor te, eman chinta hole bi, aru khabole napare, ghumabole napare, moi la maiki para jane, balm lobo, moi ke malish kuri thakibo. Ketia malish kuri thakibo forehead te, etu time te olop aram pabo. Stop hoise koile toh aru eni aru bhoi lage nisna bi. To sathi khan toh bhabise, moi tu mental sickness hoise naki, pagla ase naki bhabe. Hoile bi deep down inside, moi la sense tu perfect, 100%. Hoile bi na paise. To enaka kuri kena, moi laga ekta cousin brother para, Reverend Zote laga, tai tu Reverend Zote ke ekdum honor kore. Moi Reverend Zote logote appointment banai dibo de koise. That was April 2018, April 24 te, 12 baji te Reverend logote appointment banai dise. Tai ke log kurise. Eman as usual, tai ekdum quality time, quantitative time di kena bhal para samjhai dise, pray kuri dise. "Oh, andhera te half ase de, full nohoi." Ena koise, "Try kuribi, pari jabo," koise. Bishi koise. To Reverend para koise, "21 days bohibi," koise. Hoile bi moi koise, moi tu Bangalore bi jabo lage, saman khan bi anibo lage, etu nimite etia tu 21 days naparibo ho koise. To 1 week kurise. April 25 te ase, 26 para May 2 to 26 para fasting program start hoise. After three, on the third day, moi ekdam bhal hoi jaise de, Jehovah ase. Amen. Etu ami jane, moi la ghor manu jane, moi kinaka dukh paise. Psychiatrist khan bi moike dawai dise o. To moi 3 din nisna khaise, aru moi anise yate. Hoile bi moi thik poncha time te nakhabo. Faith para, biswas para bhal hobo karne rakhi dise. On the third day, eman bhal para ghumabole start hoise. Khwa la bi normal days, eman khabo para hoise. Bisi Ishwar ke thanks dise. To thik ase, Ishwar, apni para enaka moi ke lagile, moi la family ke lagile, moi PhD etu tu bas full stop rakhi dibo, ahi jabo. Aru May jaise, May 10 jai kena, aru moi la family sob jaise, May 10 jai kena, saman sob pack kuri kena, May 31 te Nagaland te ahi jaise. Enaka kuri kena, aru bi 21 days Reverend ba di thakia, etu continue hobo nimite, July 6 te ahise. Aru July 7 para start hoise moi. 21 days hoise. Ene eku bi nalage. Mane, moi nije ke tu eku changes bi nalage. Aru moi ekdam nije ke enaka jani loise, aru bi Bible bisi puribo lagibo, aru bi deep fasting jabo lage enaka. Poila tu fasting kuri thakise, hoile bi nam bara nisna theology purise, lecture kuri ase, fasting kuribo lage kuri kena, kura nimite ase. Nohole tu dry fasting pa bi eku najane. 21 days complete hoise, etu te bi dry fasting ula nai, bhoi lagi thakise. Aru 21 days pasate aru moi koise, etu ami khan la reverend aru ami khan la pastor Rocco khan, ma aru bi bohibo lage o koise. Thik ase, bohibi na koise. 40 days dise, tati para 40 days start howa time te moi ami khan la pastor Rocco para moi 3 din dry fasting lobo, moi laga opor te pray kuri dibi koise. To tai para moi nimite pray kuri di kena bhal para lobo parise. Enaka kuri kena 40 days khotom hoise. Aru bi moi nije ke ekdum khali lage. Aru enaka kuri kena moi aru bi bohibo mon jai koi. Last te ami khan la reverend aru moi khan la pastor Rocco para, "Apni kiman din bohibo mon jai, bohibi," koise. To moi July 6 te aha tu, July 6, 2018 te aha tu, January 4, 2019 te ulaise. Enaka. Moi bi manu kunba bi 6 months bohise wala, moi bi 6 months nisna to bohise hoile moi bhaba tu 164 days thakise etu tu. Mane kunba days tu Ishwar laga morom para reverend aru pastor khan para etu crusade kot kot jale moi ke bi loi kena jai jai etu nimite enaka hoise aru 164 days bohibo parise. Aru March para, 2018 March para, etia 2021 March, 3 years hoise de. Aru moi bhabise de, etia to eman deri fasting loise, 6 months nisna bi loi jaise. Aru 2019 para ulai kena Dimapur jaise. Tate bi kunba prayer house khan te jai thake, tate bi 21 days te bi bohe, enaka bi thake, dry fasting bi loi thakise. Aru Ishwar morom para 3 days bi dry fasting loa tu bisi hoise, nimite bhabise le ni Ishwar tu heaven para pok na gerai dibo naki, la hoise, apni jabi, enaka bhabi thakise. 2 years hoise, aru bi dry fasting loi 3 days enaka hoise. Are to 3 days bi dry fasting loa ase, eku nohoi, kiya hobo na, Ishwar tu eku sign bi nedekhai, pray kuri ase. Aru enaka kuri kena, thik ase koi kena, etu phutani kura nohoi de, hoile bi Ishwar laga naam ucha kuri dibo. To thik ase, Ishwar ke takot mangi kena 7 days dry fasting lobo de koise. Moi 3 days lobole jaisile ekta prayer house te. Hoile bi 3 days complete hoise. Ishwar moke takot dibi, moi 7 days jabo koi kena Ishwar para takot dise, 7 days, 7 nights dry fasting parise. To mon bitor te to hoise de, etia to na, Ishwar tu ni, etia to dekhai dibo de, bhabise. Aru bi enaka. Aru bi 1 saal jaise. Bhabe, ini heaven para gerai dibo na, pok la, etu ase, loi kena jabi. To enaka hoise. To 2019 August te aru bi ami khan la reverend ke log paise. To tai eku koa nai, tai likhise, "Kiman time pabo, Bible puri thakibi," koise. Bible puribi ena koise, eku koa nai. Etu jabo ase, etu jabo ase, Revelation etu eku nohoi. Kiman time pabo, moi la maiki moi jun kale, "Invest your time in studying the Bible," koise. Khali etu koise. Aru apni khan etia kiman fasting kura ase, etu tu future nimite investment kuri ase de koise. Bisi hosa ase. Ami khan tu Ishwar ke bisari ase koile bi moi khan fasting kura ase. Eman deri prayer house te thake, to ami khan tu bhabe Ishwar tu pok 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 dibo pare. Nije laga ghor manu khan bi ena koise ami khan ke, "Hey, kiman din fasting lobo na? Kiman bar prayer house jabo? Ki papi kam kurise?" Enaka bi koi na kunba tu. Kile eman bar prayer center bi jai na? Eku nukuri kena fasting kuri thakile prayer center jale tu ki pabo? Enaka bi koi. Hosa ase. Kam kuria time te rich tu nohole bi self sufficiency thakise. Moi la maiki moi jon bi lecture kuri thakise. To self sufficiency thakise. To 3 sal eku nukura hoise. Aru Ishwar laga revelation lobo lobo kena time of preparation Ishwar para ekdum grinding kura 3 years enaka majo te church eku te bi likha nai. Eku church te bi likha nai, aru ami khan la association te bi likha nai. Dimapur te around 53 theological institutions ase de, 53 around. To tate bi ekta te bi apply kura nai. Manu khan tu koi, "Apni jodi puri kena ase ni theological college kunba te apply kuribi na, nohole bi churches te bi apply kuribi, church te, nohole tu association te bi apply kuribi." Hoi ho, thanks ase, apni khan para enaka advice dia tu thanks ase, thanks dia ase koi thaka hoile bi, behind our back we know that there's a specific calling for our family. Etu nimite pray kuri thakise, sorom bi lage de na. Hoile bi Ishwar ami khan ke chara nai. We were holding on. Aru moi la maiki moi jon bacha ekta ase, ami khan 3 sal eku bi kura nai de, hoile bi nai na aru komjor manu hoile bi, papi manu hoile bi, nokhoncha manu hoile bi, Ishwar ke pray kuri thakia tu last year July para ekta calling aise. Siliguri te outskirt te etu animist khan logote, Buddhist khan logote, Adivasis khan logote, tea gardeners khan logote, Hindu aru etu khan logote kam kuribo mon na jai na najai koi kena hudise. To ami khan para koise, ami khan bi revelation etu ase. Kot kot hoile bi etu Ishwar najana manu laga jaga te jai kena kam kuribole etu revelation ase. Khushi ase de, hoile bi koa nisna ami khan tu yes bi kobo napare. Kile mane Ishwar laga rasta alag pa nisna, moi khan la rasta alag pa nisna. Ishwar tu kot loi jabo najane, hoile bi pray kuri thakibo koise. To last year July para pray kuri thakise, December aise. December te aise, cho, itya tu naam loi kena pray kuribi koise. To, thik ase, koi kena, naam loi kena moi khan Siliguri te Himalayan Region Agape Baptist Trust. Himalayan Region Agape Baptist Trust te tate mission field te pastor bi kuribole aru evangelism work missionary bi kuribole tate etu naam loi kena pray kuri thakise December para. To, etu sal February 5 te call aise, ami khan pray kuri thaka nisna, apni khan pray kuri thaka nisna hoise de, final confirmation hoise, jabole ase na koise. Etu laga age te moi la maiki moi jon tu koi thake, ketia ketia hoile bi final confirmation hoise koile to, koine na prayer center te jai kena thanksgiving fasting dibo de koa tu jam hoina aise. Aru etia apni khan sob hunise, etu kina hoikena aru bi ete ahi kena ase. Ishwar ke bishi thanks ase. Kiman koi thakile bi khotom hi nohobo. Hoile bi koa nisna, enaka. Ete kiman jon manu ase, ami kobole mon thakia tu. Ishwar laga time hi right time ase de. Ami khan tu kobo gole 3 years aso. Moses tu 40 years wilderness te Ishwar para tai ke training dise na. Moi khan tu 3 years ase. To kunba manu apni khan bi, apni khan laga bhabna bishi loi kena, prayer points bishi loi kena, nohole bi manu ke kobole napara, nije laga ama, baba, sati, bhai, bhoni ke kobo napara bi bishi secret agenda bi thaki kena ete ahi thakibo, Ishwar ke bisari kena. Ishwar laga time rukhi bole, hoile bi nacharibi. Ami khan bi 3 sal enaka hoise de. Manu bishi advice de, "Etu bi kuri sabi, etu bi kuri sabi, etu bi kuri sabi." Hoile bi, "Thanks de, thanks de," koi thake. Hoile bi, deep down inside we were holding on. Komjor manu hoile bi. Etia jabole hoise, mane etia thik hoise koa nohoi de. Etia bi komjori tu bishi ase. Hoile bi Ishwar para aste aste para aru bi ami khan ke sharpen kuribole ase. Etu nimite Ishwar para pathai di ase. Bishi thanks ase. Aru moi etia thaka time te Reverend Zote para koise, "Deliverance ministry jabo lage de," koise. To moi tu deliverance ministry najane. Aru deliverance ministry tu moi tu bhabna tu, eni manu ke, Ishwar ke najana khan ke loi kena aha ke, rasta usa dekha ke deliverance na ki na bhabi ase. Theology 15, 16 years purise, deliverance tu moi hunya nai. Usa ase dei, Reverend. Abi bada aru bi PhD nopuribi koa nohoi de, puribi na. Para khan tu puribi na, bisi bhal ase, hoile bi ami la tati thaka nai koa na, nohole tu PhD tu bia na, doctorate PhD pa tu bisi bhal ase, kuribi, kun kun hoile bi, aha din te bi kuribi, hoile bi ami la de, koa ase, ami la tu itu thaka nai, Ishwar la mon na, itu pa, to deliverance koa ase, deliverance koa ase, moi tu nubuja, ha, yes, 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 okay, okay, koa ase, hoile bi nubuje, healing tu jane na itu tu. Deliverance tu Ishwar najana khan ke, gusa la rasta te ani dia khan ke koa ase, ba, ena bhabi rakhise. To deliverance tu jane, edi para janise, ki ase? To koa nisna, spiritual mentor tu number one tu ami khan Reverend thakise. Hoile bi aru yate prayer center tu moi la mentor tu, spiritual mentor tu, aru bi moi khan la assistant pastor roko. Mane dusra manu ke tu phelai dia nai. Itu time te tu Reverend, itu time te tu ki kobo? Ami khan laga evangelist Manushele thakise. Aru evangelist ako tu time to time tate para thakise. Itu time te moi ite thaka time te khali pastor roko para aru evangelist Manushele thakise. Aru ite ami khan la evangelist Nilu khan bi ite praise and worship leader thakise. Aru koa nisna. To ite para aru ami khan la pastor roko para ami ke theory bi eman hikai. Mane kile tai moi laga mentor hoi jaise koile, moi ketia problem thakibo, moi ketia confuse hobo, morning dawn prayer hobo, tai thake. Itu nimite tai ke log kura para, aste aste tai logote hoi jaise no. It doesn't mean that dusra manu tu moi ja nai nohoi. Hoile bi moi jetia lage, clarification lage, directions lage, itu time te dawn prayer hudai din tai thake, enaka hoi kena attach hoi jaise, itu nimite ase. To tai para theory ami ke eman hikaise aru practical enaka deliverance ministry kuribo lage, itu moi khan laga assistant pastor roko para ami ke enaka theory aru practical bi hikai dise. Aru itu pastor aru tai logote ami khan laga man of God evangelist eman young ase hoile bi tai para bi aru ami ke loi kena eman hikaise kenaka itu practical deliverance ministry kuribole. Aru Ishwar morom para etia I can boldly say Ishwar laga naam ucha kuribole. Etia moi deliverance ministry paise, bishi khushi ase itu gift paro, itu pa para. Aru koa nisna tai khan sob ke thanks ase koi kena itu bi chunai dia ase. Aru koa nisna Ishwar laga morom para alag alag blessing bi pai kena ase. Itu sob loi kena jabole ase. Time samai khotom ase, itu nimite moi olop ete para stop kuri dibo. Aru koa nisna, Ishwar kun moi ke help kurise, itu Ishwar aji bi ase, itu Ishwar tu apni khan la bi ase de, na? Best thing tu, biswas naharabi, Ishwar laga time rukhibi de. Sorom hoa nisna, dukh hoa nisna hoile bi, Ishwar ke dhoribi de. Thik time te breakthrough, deliverance, healing pabo de. Jai ase.